käinud näitleja erial õppimas, et me oleme ka oma vahel kursakaased, me tunneme teinest läbi lõhki. Välja pappud, et kuidas? Ja täna viimast korda ütlen sulle ilusat päeva või tere, sest pulsi saada hakkab lõpetama. Mina olin ja olen edasi ka Robin Juhkental. Tänases saates rääkisime me erinevatel teemadel. Rääkisime loodus. On muutumisest. Mõned ettevõtted on juba muutusel. Samas mingit. Head lahendust siin ei ole ja osalt öelnes. Delicious slice. Oh, yeah. Elu on hõrk. I'm only human after all. Yeah.